Criston kirinakax Bolivia markanxa sarantasipkakina. Cristianos en Bolivia, Cristianos en Marcha en Bolivia, ukham sata wakichäwimpi, wasitampi jutt'anta. Diosan ch'amapampi, Diosan khuyapt'asiñapampi, y Diosan munasiñapampi. Ukhamakirakiw jakasna, jan ukax ina ch'usakiw sarnaqasna. Diosampi, Diosan ch'amaptix katxatanxa, ukatx Diosan munasiñaptix musq't'ayatanxa, aski sumapuniw Tatitump jakasiñaxa. ¿Janich ukhamäkix, hermana Elba? Ukhama, pastor, Tatituruw sinti yuspagartana, jan Tatitun ch'amapampix janipuniw kunas unqkaspati. Ni uka jach'a mathapin, hasta qutanakan, lamar qutanakan, ni quqanakas, janipuniw kunas unqkaspati. Tatitun ch'amapampiw mä alwamp p'arxtana, Tatitun uka jakañpi todavía waqt'isistan, pastor. Ukhamaw chiqpachansa, ukhamasti wakisipuniw Diosar yuspagart'aña. Diosaru ayquña oracionana, walt'añansa, jan walt'añansa. Ukhamasti, kullaka Elba, Tatituru irpkatt'apxita. Walikiw, pastor, ukhamasti jila kullaka. Jan Tatitun ch'amapampix janipuniw kuns lurksnat sistana, pero jichhax jumatix Tatitun ch'amapampi, Tatitun uka atipjiri amparapat wayxart'asis jakasiñ mustaxa, jupampi parlasim, jupampi parlasiñax sapürunjam, jan pis chuymt'as, kawkhansi qhatas, jumax killt'asiñ mustax killt'asim. Jumax Tatitur yuspagart'am, yuspagart'añäni, alaxpachankir jach'a khuyapt'ayasir Dios. Aka alwatan, Tatay, jutap, Tatit. Chuymax jant'ukt'ap, Tatay. Aka Bolivia marka luqtanip sutat. Kawknir irpiritix, Tatit. Nayraqatar irptapxitu, presidente, Tatay, Dios de la gloria. Jumaw yanapt'at, uka pachparaki ministronakaparu, taqinir awkix. Aka alwatan, Tatit, aka Bolivia markat k'ays amparamaru, Tatay. Khuyapt'ayapxit, p'amp'acht'apxit jan walinakat. Sasinaw aka alwatan, Tatit, jumar sinti achikt'asins. Oh, pueblo de Dios, que aclamando está para tu patria el perdón, también el progreso, también la paz. Para tu patria el perdón, también el progreso, también la paz. Oremos sin cesar, clamando al Señor para el bienestar de toda nuestra nación. Oremos sin cesar, clamando al Señor para el bienestar de toda nuestra nación. Es la juventud la fuerza, valor que llevará la palabra de Dios de amor a todo el país, que llevará la palabra de Dios de amor a todo el país. Oremos sin cesar, clamando al Señor para el bienestar de toda nuestra nación. Oremos sin cesar, clamando al Señor para el bienestar de toda nuestra nación. Oh pueblo de Dios, oremos sin cesar para el bienestar de nuestra nación. Aleluya, gloria a Jesús. pueblo de Dios, ya clamando está para tu patria el perdón, también el progreso, también la paz. Para tu patria el perdón, también el progreso, también y la paz. Oremos sin cesar, clamando al Señor para el bienestar de toda nuestra nación. Lirios del Valle. Jupanakarakiw jiwasamp chikacht'asiwayi, yuspagartanwa, jupanakana, jupanakax jiwasampi chikachti. Ukhamasti jichhaxa qallantañäni. Qallantañäni Diosan arunakapa. Uñxatt'akipuniñäni. Amuyxatt'akipuniñäni. Kunjamatixa parlasktanxa, jiwasanakan sarnaqawisanakan. Uñkatt'asisktanwa mä espejotjama. Kunja, yaqhip chiqanakanix, yaqhipanakax inas jan uk phuqkarakstanti. Inas pantapan sarnaqarakstan. Ukataw saskayätxa, mä turwakampi, qachwakampi yapintasaxa. Janipiniw jalxtkaspati. Uka yuku p'akjan ukhakiw jalxtxaspa. Ukax kamsañ munixa, matrimoniox ukhamarakiwa p'akisiwayi, allirnuktawayi, ukax wali llakisiñapunipï, Dios nayraqatanxa. Walikjamak warmis chachas allirnuktaskix, pero janiw askïkit Dios nayraqatanxa. Mä kullakaw satayna, akham sas esposopax sarxatayna yaqha warmimpipï, ukataw satayna. Jumam nayampix casadokisktanwa, yaqha warmimpi saraski. Dios nayraqatanx nayax esposamakïsktu, sasaw satayna. Ukx walik saskta, janich walïxix sasapï jiskt'asitux. Pero ukhampunistix, hermana, sista. Jupax yaqha warminïx sasjamakixay amuyaspachaxa, hasta ukhams ikintpachaxa, hasta ukat Dios nayraqatanx jumakipuniw esposapäsktax sasin. Janich ukhamäkix, hermana Elba? Ukax wali qhanaya, ukhamapuniskiya. Kunalaykutixa, ukatpï aka jaqichasiw tuqi sarnaqäwin, pani sarnaqäwin utjäwi sistan, ukan amuyt'añax walipunirakipï, kunalaykut ukhamanakaxay utjchix, chachaxa, yasta, kunapachatix aka Efesio pankan pasirinakaw jiwasax ullart'awaytan, amuyxatt'awaytan, sixaya, chachax warmirux janchiparjamay uñjpan, sixaya, munaspan, sixaya. Ukat jichha kunapachatix jaqichasipki, uka kamsasas jupanakpurax, janixay khitis jupanakarux, akhamsam, ukhamsam siskitix, yatichkitix, jan ukas chuymanakapatxay jichhax, nayax munsmawa, usuñansa, walït'añansa, jan walt'añansa, pist'añansa, nayax jumampix jiwaqurpkamaw jakax, ukhamxay arsusiwayapchix. Entonces, ukat jichhax, ukat akhamanakax utjix yasta, chachaxa jilpachan, chachaw jilpachax utjix. Yasta yaqha warminak uñtawayxapxi, matrimonio takichasiwayxapxi, kunjamasa hasta Tatiturux ukapachparakipï hasta traicionawayapxix, ukapachpas lurawayxapxi warmirux mä matrimonionux, yasta jachayawayxapxi, kunaymanipuni utjix arusxatañax. Ukat, uka taypinpï sañjamax phuqhaskpachatis, janchiparjamachit ukas munaskpachas, janiya. Ukanakapï amuyt'añax jichhürunx utjix, pastor. Mä arustax, wali sumapanirakiw ukx armt'asta. Janir casaroktax, waynaktaxa, actualpina tawaqitaruxa hasta qhumant'añ munta, jamp'att'añ munta, as waythapt'añ munta, ukat as casarsiptaxa, chach qhumantasiptaxa, janicha, ukhamataray janich taqisa. Taqixa uka thakx sarawaystana. Ukat ya sumat, sumat ukax thayarawayx, ya jachjt'ayasxtan, tuqisxtan, ya chachax sarantawayx, jan ukax warmi sarantawayx. Ukhanpï p'akintawayxtana, Diosan arunakapxa. Ukat jichhax kutxatt'añäni, Primera Corintios, capítulo 7. Nayraqatpach amt'añän, ukanx jiskt'apxataynaw. Warmimp jalkthapxirist ukat, nanakax qullanat tukxapxirist ukax walïspati, sasina. Griego jaqinakanxa soltero jakaskañax wali sumataynawa. Judío taypinakanxa solteroñaxa janiw walikataynat, casarasipnïnwa, casarasipxapniñapänwa. Jall ukataw uk jiskt'apxatayna. Ukataw satayna Pablox aski sumapunïspaw jan warmir llamkt'xaña. Mä arutxsisnax jan warmir ikkatxaña. Janicha, jilat kullaka. Taqikunas qhan parlañän, porque Diosan arumpax parlaskchix. Ukatx sarakiw. Pero kunjamatix jumanak taypinx Corinto markanx walipini phututaskix wachuqillaxa, uk utjatapkaw sasti, sapa mayni, mä warmix mä chachaniñap, y chachas mä warmaniñap. Jichhax versículo 3. Ukawjit uñxatt'añäni, a ver, jichhax kamst'askis versículo 3, ukawjitanx apóstol Pablox, a ver, kullaka Elba, liyt'amcha. Akham siwa, Machaqa Testamento, nayrïri Corintio, 7, uka pachpa 3, t'aqansti akham siwa. Chachasti warmipampixa, chachjamax taqi lurawinakapwa phuqhañapa. Warmisa, warmjamarakiwa, chachapampix taqi lurawinakapsa phuqhañaparaki. Akham sarakiw akanx, el marido cumpla con la mujer el deber conyugal, y asimismo la mujer con el marido. Aymar laxransti, akham sipï, warmixa phuqhañapaw kunakitix cuerpopaxa ukampi, chachas ukhamaraki. Uk sañ muniw akarxa cumpla, sañ muniw. Utjañapaw siwa, wali esposa munart'asiña, utjañaparakiw hasta esposarux q'ist'asiña, qusq'urt'aña, karax saskayätaxa, uka aru faltayätaxa, qusq'usipiristax walpinxay sasin. Warmirux qusq'urt'aña, p'iqinakatsa, ukaw utjañapax si. Jichhax uka jan utjchix ukax sutist'asipï, afecto del esposo, o como también de la esposa. Ukax utjañapapuniw si. Ukatx yatxatt'askarakiyätan, uñakipt'askayätan, psicólogo ukanakax amuyt'akirakiwa. Mä libroxax imantasi walpin thaqtxa hasta wawaxarkunaw hasta jumawapasxpachätax hasta churxakitay sarkutxa. Mä cajonar apantatätxa. Ukanax sipï, esposotsa, esposatsa, uka munasiñax, uka q'ayacht'asiña, ukax afecto, ukax utjañapapuniw si. Jichha uka afecto jan utjchixa, mä jach'a congreson saskayätwa. Esposox mays uñt'atak warmimpixa hasta ikiskchixa, janipi afectox utjxitix. O warmix q'al, hasta mantiñapampi q'al chintasiwaxa, hasta ganchum kuna t'irantasiwaxa, ukatx chachax ruwasisk, janiraki utjxit afecto. Yaqha amayxsnaxa, janich kullaka. Uk sañ muni que el marido cumpla con la mujer el deber conyugal y asimismo la mujer con el marido. Jichhax versículo 4. Ukawjit uñxatt'askakiñäni, a ver, kullaka Elba. Versículo 4, ukanx kamst'arakistusa. Arktaskakiñäniw, a ver, pankanakaman jumanakax arktapxarakitaya, aka alwatan jumanakax nayrïri Corintios 7, 4 t'aqan akham siw. Warminx janiw janchipax jupankxiti. Jan ukasti chachapankxiwa. Ukhamaraki chachasa janirakiw janchipaxa jupankxiti. Jan ukasti warmipankxarakiwa. Ukaxay, wali qhanaw. Janiw nanakak parlapkti. Nanakar ukax gustapxit ukat parlapkti. Diosan arunakapaw saski. Qhan six. Warminxa janchi cuerpopax janiw jupankxiti. Chachapankxi. Entonces, chachapankxi ukasti, janchipx chachaxa jarirt'asi, yaqhipanakax más hasta perfumenakam kunaw hasta ukx kamsañäxaspas, uskt'asi, hasta wali q'apikiriki, janipini cuerpopat jark'askaspatix. Jall uka kipka, Ukhamaw jakasipxät chacha warmi, sasinawa yaticht'askistu Diosan arunakapax. A ver, yapxat'añän kullaka Elba. Ukhamaw kunalaykutixa utjäwinakans jila kullaka jumanakax arusxapt'apxarakpachätapï, kullakanakas arusxapt'apxarakpachätapï. Aka Tatitun arupax wali qhanaki, kunapachatix mä jaqichasïwixa, qullanan, qullan jaqichasïwixa hasta pachpar qarpasipkixa, kunja sumas aka arunakax. Pero ni khartitaw saskayätax jumax pastor, yaqhip chachaxa hasta jan waliruw hasta wachuq juchanakaruw sarawayxapxi. Yaqha warminak uñtataw sarawayxapxi. Uka kast utjäwinakax, jaqichasïwinakax utjarakiw. Ukhax aka arunakampix, ukax jaqthaptaskaspat pastor Daniel, nayax mä jiskt'api utjaraki. Utjarakpachaw aka kast jiskt'äwinakax Tatitun markapatx. Aún todavía jan Tatitun uñt'irinakas aka wakichäw arktapxarakiw, pastor. Ukhampuniskiw chiqpachansi. A ver, amuyt'akiñäncha. Maynix chachapurax casarasispat. Ni casaraskaspat. Kunakipans casaraskaspat. Acha mä warmix, warmipurax casarasispat, ukat ikintapxaspat. Claro, aliqakix ikisipkaspay, janicha. Pero janiw utjkiti kunjamatix uka relación sexual ukax Diosax uskt'awayatanax warmi chacha. Chachax yaqha kasta, warmix yaqha kasta. Jall ukatxay chax Diosax uñjataynax Adanarux. Sapa qamasiri huerto Edenan. Inas llakitaki sarnaqsin. Ukat qhansix, janipiniw askïkaspat mä chachanx sapakiñapax. Lurt'arapiwa jupan yanapt'iripa. Uka ayuda idónea, ukax wali jach'aruw sari. Wali jayana, walja uranak parlsnax, jumax yatxatañ munasma ukax. Entonces, ukatpï jaqachasiñax utjawataynax. Ukampis mä aru utji. Waranqa, waranqa jaqinakax aka uraqin utjixa. Diosax uka jaqinakatakixa mä sapa esposak chhijllawayi. Ukhamat jupanakaxa deben estar satisfecho en sus necesidades sexuales. Aymarat jani qhanstayañ puerti, pist'ituwa. Pastor Carlos irix pist'ayasnaxay arxsxa larch'ukt'i, pist'ayas chaqlaruch'ikirakitani. Entonces, ukapi faltix, jichhax awispax kullaka Elba. Mä chachax kunat sarx yaqhampix, kunat yaq uñch'uki. Utjaspa walja razonanaka. Kunasatix warmix jan utjix afectoxa. Ukat yaqhipax sakiraktanwa. Wali thayawa. Uks yatxat'akirakta, janiw ukax utjkataynati. Causa puede ser enfermedad, o puede ser también que a la mujer no le gusta este hombre como una persona, mä kullakax janipi cristianakitix, ukataw situ. Nayax aka chacharux janipiniw munkayätix, mamaxaw fuerza casartapita. Wallq'añtutu, usurptiyitu, ukat fuerza casaritu, sasapi jachaqt'asix. Jichhax ukat aka wawaxax ukhamax sasina. Ukhama parlt'astan, pero mayan kutxat'añäni, parlaskakiñäniw, amuyxat'askakiñäniw, jumanakas amuyxat'apxarakima, jumanakax jawst'anipxitätapi 735 140 40. Ukanx parlt'asikirakiñäni, inas jumax jiskt'asiñ munchista. Ukat nayax contest'awapi, ukhamasti, akitataw jayt'awañäni, ukhamasti mä suma q'uchumpi yupaychañäni. Un siempre te amaré, mi Señor. Grupo Pureza, jupanakar arunt'araktanwa, Dios bendicispan. Ukhamasti, jiwasanakasti yat'añ munakiraktanwa. Maya semanaxa utjaniwa mä suma lurawi Canal 27 uka taypina. Maratónica. Yaqhipanakax uka ar ist'astaxa, jan walikirak parlarakta. Janipï amuyktatixa, janirakiwa uñjktas, qawqhas gastas celosanakas amuyt'ayapxam. Mä uruwa Pastor Reyes Baltasar, nayaru saskitan, jupax khaya Radio Crucero Sur, ukan irnaqaskän directora. Ukataw situ naya luzatx paktwa 5000 bolivianos. Ukhaw pagasi sipï. Jichhax canalanxa juk'amp jilapï. Ukatx utjarakiwa periodistanaka, yatiyirinaka, ukanakax sullx munchixay, ukanakarax pagasinakiniwa. Ukata utjani maya sabadoxa maratónica. Jumanakax ofrenda churasiñ munapxstaxa, taqi chuyma, aski sumapunispa. Uka maya sábado qalltxani kunjamatixa 6, 7, el 12, 13, ukatxa el 20, 21 tukt'ayxani, o 21 tukt'ayxani, sábado 20 de mayo tukt'ayxani, 21 pachpa wakichampi kutxatañäni, y 27-nwa wasitat kutt'aniñän jilat kullaka. Ukhamasti, ukar yapxatt'awaymay kullaka Elba. Ukhamapuniskiwa, kunalaykutix aka 27 larqa Tatitun uskt'awayi. Tatitun arupax phawasiñap, aka Bolivia markan, Tatitun arunakapaw mensaje ukanakaw yatichäwinakaw aka canal tuqit mistsuni, jakäwinakasatakix wali waytäwi, chiqansa uka taqikunasa, aka uraqin janiw ukhamakix taqikunas sarkitix, jan ukasti qullqimpiw sarti, qullqimpiw chiqa mayniw saskän, qullqimp ikintañaw, qullqimp sartañaw, aka mä jach'a equiponakas chiqansa, ukaw qullqimpiw taqikunas mantienisix. Entonces, jiwasax uskt'añäni, inas janipï jiwasax fácil parlañ puertantitix, inas sarañ puerta. Pero juman ofrendamaxa, juman waxt'asïwimaxa, arsuspaw, aka canal tuqit, uka taypinwa yatichasiski Tatitun arupax walipuniw parlasiskix. Uka tuqitak jiwasax, jiwasasti walipuni ch'urkt'añäni, yanapt'arakiñäni, oración tuqis, uka maratón tuqinxa, wali bendicionan phuqt'atay uka urunakax, aka canal tuqin jupanakax qamart'apxpan sasinaw chiqas jumanakar walipunirakiw achikt'apxaraks. Ukhamäkasinsti Iglesia Fuente de Vida ukan nayaxa, Tatitun arup manq'asirak pasir domingo jupaxa hasta 39 marwa phuqhant'away aniversario Pastor Manuel Bustamante, uka pachparakiw Pastor hermano Hubert Quisbet, uka pachparakiwa taqi directivapa arunt'ata, ukhamasanaw chiqas jumanakar walipun ch'amacht'apxaraks. Chiqpachansa yapxatt'askakiñäni kunjamatix maratónica, waljaniw naya jinchuxax ist'i. Qullqi kunjamayipxi, janiw ukhamäkiti. Nayas nayarax ukhamakarak piensarakiyät, qhanaw sañax. Pero uka taypir mantxtana, amayawayxtanwa, qullqix wal munasi. Diosan arunakapaxa aka Canal 27 uksa tuqit phawasiski. Icha jumatix mä jisk'a ofrenda jik'ita pasay, no importa qawqha pasay. Uchastaxa, jumas parlkasma uka lanti. Jumas qunt'atäkasma ukat parlaskasmax, jall uka lantipi, jall ukatpi jumax uskt'asiñamax, sarañamasa, khaya Canal 27 uraq mä jisk'a sobrecito qillqant'asiwayäta, ukat nayax ak'apasiniwayta sasina. Ukhamti phuqhañänixa, Diosan markapax sarantaskakiniwa. Mä uraq llakt'asixakiriktuwa, Canal 27 yast q'al janiw funcionaxanit 24 horas, porque ya no hay, janiw utjkit qullqix, q'al aynacht'atätanwa, sasina. Walja irnaqt'irinakarakiw sarawayxi. Ukanakas pagonïchinxay, jall ukatawa jilat kullaka. Amuyt'am, oracionar purim. Diosaw uka suma amuyäwi churätam, jilat kullaka. Ukhamaw parlt'asiwaytana, ukhamasti Diosar yuspagart'añäni, aka urunakasti, nanakampisti, akat pä sabadot kutt'aniñäni. Ukhamasti, akharu jayt'awañäni, aka suma wakichäwsti, ukañkamasti, jawst'anipxitatawa, 735 140 40. 735 140 40. Nanakampisti, aka wakichäw jayt'awañäni, ukhamasti jilat kullaka, maya jutiri wakichäwkamaya. Diosampikiy qamasipxañäni. Diosampikiya. Hay esperanzas en tu vida si recibes a Jesús. Ven, llena en tu vida el amor que Cristo te guiará.